نعم ده دوال الله ينظر أزول فلو نكوري فوا بس أجلس يحكول خوزي البويون Ça fait plaisir, on est à 220 déjà. Alors, Aïf Matin. Ah, San Abdel. Oui, mon pote, Azul Fellaik. Rahina Dina. Farhat Kabil, des Farhat Kabil, et qui Farhat Kabil. Qu'est-ce que ça a l'air? Qu'est-ce que la maquiste? Qu'est-ce que la mission Farhat Mahani Bachad Gimarash? Aka, parle à la commentaire. Ça va? Où est-ce que tu es? Où est-ce que tu es? Farhat Mkir, du mot. إيه لون وحبيبي هو حملة مليح إذا عيش رضيد يوث تزليت ثو عريش يطح وقيدة هذا وادي نلو الناس ما طوب بعصنام عن مثغام سم حرام وقي ظلم ذا نواه إيه تظلم إنه تزلي تاقي ولا عرام تديني عصيك إذا كيكي كيكي إذا سيف اش لقيت صوت ما بلا ميروش خلاص السيريات جات كوتي كيكي اسيف اميروش هي القصر شي طاي اش لقيت ياكل خبزي البويون لايف بوليتيك توتال خدمة فيد هين كساسني اشتغل اندوش فروات أسك أتي سين ذا ميرو جا أتي سين ذا سيف أتي سين ذا كيكي أبد كان أبو سنار ذا كي قرنك استعرار كين دي حبيعهم في بحر النشف Je suis vraiment heureux aujourd'hui parce que ma vraie victoire, c'est que le coin où est sur la place, la Bastille, alors la guitare ou la politique, la politique, voilà le Kabyle, ils sont avec moi, comme je l'ai toujours dit. Le Kabyle, je suis la même. Je suis la plus convaincante. C'est pour ça que j'ai lu, t'as vu tes messages que tu m'as donnés là, je les ai lus en public. T'inquiète pas, le live, on va pas l'effacer. T'inquiète pas, Kiki, les gens là. Hey, mais... Tu vois là, monsieur Karim, t'es qu'un adolescent politique. Mais, c'est le rouge.
Tu auras du temps d'occuper tes enfants, c'est beaucoup mieux. La politique, c'est pour des personnes qui sont capables. Toi et toute ta clique là, tes 50 personnes qui te suivent, ils auraient vous venez. Voilà, mais voilà, on est en train شو القضية؟ هي يا سي هسا قلت سيجارة وطنك سيري سيطر أنا أسيف كيكي يا سيف كيكي عميروش باي وانت سمي ترى يا كومي مسين سو بيرسون كي سوي با الى عنيك جي طرق الى تمسخيرا جي طرق ناونا هاد نبدوش تزلي تاقي ما زال ساقين شنو انو وصل نشرع سيتون فيكتوار وين فرحات من هذه رحمة ربي صوت على السويسيد والعرض هنا شي لاقن ها هذه اللي كيدي ما نس في خلا ناس اللي نسكوا بان انت
مشريد ويتقلب نديس نفسير القيوم وردي غذوي مكرد ندعوي ذاتي زقل الجدود ثمس نذوي تقلب نديس نفسير القيوم وليغار هدي هضر ورنجر بغس يروفود وليغار هير بلاد مدين الشور ذكوذتي بنا نسلم قصود Alors, hey, matin. Chinois de Wahbib Assis, il dit dans le tizé tchagil ou naspé à son âme, qu'on est toujours gouvrit de Gergazen, gouvrit de Terroubza, gouvrit de Koubaylis. Et à la fin de Koubaylis, on doit les combattre comme des cafards. On doit les éliminer. Si il est bon, il est en train de se faire, il est en train de se la preuve. نتبعون يسكدبنا في القبائل pendant son existence à son jour نتبعي c'est la merde il invente n'importe quoi et prend le peuple pour des imbéciles دولة الجيرة تنغيرة قريبا في تسدون دي شروق اقلب نبوي السلاح نبوي الارمامو نبوي شنقريحة الله النغفر حد ماني لي فرنسا ميتون مي تيو يشتغل بي فخير والله تيترست بلوريا تويتي ميليتا اكن مثلا الحمد لله يا رب زران نانكي باسيوان يقيم لك كيدي جمايس الناس حشاتوان يمذن نوكي لندينا شو سنينا الناس هذيك الشمار داخل الجامعة الضرقاء داخل حشاتوان الناس الزرار ربي كيما لك راه يخدم ايه روح يخدم يضرك داخل الجامعة تراجعوا ليش اللي غالي باغي تلعب ذا الكاس ديال الماكي صحي كسر القشيش كسر القشيش كسر سروالي كسر كلش يفقد كني تيديرو يماس يغل دار والو باه لا تراجعوا ندينا تصدق بلي القشيش هاكا كيف تاي تديرها من الاخر ورجع دخل الجماعة شوية يخدم ما ولا شاشو كيزمر يخدم الا يوندي ديك السن ديالنا انساج كالكان دو انتيليجون خمسك الناس الى انا يا ربي هذا شاكر نوني قوشت شوف كي داريا شاكر نوني قوشت اكو ولاد واك اكو ولاد فرحات مهني اش شاكر نو ربي ني قوشت لي مونسونجي نسوك فانان دو مازال دفانان اين كون تصديك لا بوندون دي زاني ولا ني قالو يدنس لا راه تحملنا دفرنا حشاتوني زربو دفر سورة هذا لون هذا لون تعقل في ضمن الجزيس ولا انتو لا باسكو سورا لي بورتينز انت لا بري لا شوز على لي جيرا يسكي دي في القبائل اللي جا لك نري هادي ثم القبائل تجات الجزائر تجات فرنسا تج المغرب سيور جو رونتر با دون لي ديتاي المغرب سيور اسين محمد سيسه فين ندير لكم لا راس با دو تروا جور مسكين هذا يروح هذه استافو في مانيس هاد سي نوتر بوليتيك ان بو بلو بروفوند كو سلا لا ام كاد غدي مانيك البشير لا دربوك لا غا بندير تقيم ضاريا قال لي سواق ما معليش فغاسا كينا اسندينا يكرب ورداع كي سون بيي la secte du rachat du Farhat Mehdi pour détruire Amerouche tous les jours. Il n'y a pas un jour dans cette page, on ne fait pas 3-4 lives pour Amerouche, pour dénigrer Amerouche, pour l'inventer, pour le salir, pour toucher surtout à ses enfants. Mes enfants, ils n'ont rien à voir. Tu as un problème avec moi, attaque-moi moi. Là, nous gardons les renseignements, le nom de ma fille, le nom de mon fils. Allez, si vous avez dit, ça jouait en ma faveur.
خاطر لان بأهث بالك لاني قاعد يصدر لمن مي افيك لو طون ils ont compris لان الغشي جي يو دي جون اون لين لان في كناس نلحقي ويكذاكي اسمين وغون زران تيدتس ونا توشي ا دي زادوليسون ا ميز انفون ا ils ont pris parti les mais ont compris بلي يا ان كلون يا ان كلون كي شيرش ا ديتروير ا ميرش ويجي قرص كريم كريم لا كورنوف مي ريسبي كوك تريحا لا جامي تريحا جامي Je t'ai entendu tout à l'heure, tu disais dans le live de Idir, Ben Idir officiel, il dit à 4h du matin, il dit à 4h du matin, j'ai ton live, il est chez la police française et la police algérienne. Et là, tous tes amis qui t'ont appelé, apparemment il est sur Paris, on va lui faire ce soir, on va lui faire ce soir. Je me suis réveillé à 4h du matin, mais je sais qu'il y a qui dit à l'heure. Pour une fois qu'il dit à ses tes enfants, regarde, ils sont là, ils viennent à Kaklin dans le 18e. Fais ce que tu peux faire, fais-le. Tu veux jouer à la victime. Tu ne peux pas. Ton live, il est caduc. Que je t'ai insulté. Il faut voir ce que tu avais fait une heure avant. Pour harceler une personne publique, un artiste. À 4h du matin, de dénigrer, de le traiter de tous les noms, d'insulter sa mère, de traiter son père de harki, H24, pendant 2 ans, il faut que tu assumes cette responsabilité qui est très très lourde pour toi. C'est vrai, il faut dire, blé, le gamin de l'islam. Je n'ai jamais insulté l'islam, je peux le prouver à plus B. Ahmed Khchini, Ahmed les marquistes, je vous emmerde tous. Portez tous plainte contre Amer Rouge. Mais je suis là à vous faire face avec une pluie d'avocats. Hein? D'accord? Et la liberté d'expression, il n'a pas de limite. La liberté d'expression dans le respect, moi, j'ai jamais traité ton père de Harki. Moi, j'ai jamais traité ta mère. Une fois que ça m'est arrivé, c'est le 5e live où je parle de toi pendant 2 ans. Toi, il y a plus de 500 lives de 4 heures. Tu dois assumer tout ça. Il t'inquiète pas, j'ai tout enregistré. Ahmed Hitch, elle met toute la clique qui monte avec toi. D'accord. Le dénigrement contre une personne, de détruire une personne, de lui faire un travail psychologique, ça coûte un prix très très cher. Ça, tu peux le savoir. Logiquement, si tu connais au moins certains avocats, M. Chine, M. Arioline, M. Karl Massi, Massi Kabil, qui n'est pas Kabil, M. Ben Aqdi Abdullah, qui a préparé mon kidnapping, qui m'a suivi au bled. Aujourd'hui, lui, il va me rendre des comptes en Algérie. Il va me rendre des comptes en Algérie. Il m'a suivi. J'ai des témoins qui ont témoigné devant la gendarmerie. 2 mois avant mon kidnapping, il m'a suivi. Dernièrement, il a avoué en plein live qu'il savait que j'allais être kidnappé. Il a dit qu'il était du Rachad. Alors, moi, je suis algérien. Même si j'avais parlé à l'époque de Bouteflika du système, j'ai parlé du système, c'est normal, comme tout Algérien, qu'ils avaient ras-le-bol du système de Bouteflika, on était tous dehors. Tous les Algériens, on était tous dehors. Mais aujourd'hui, il faut que tu saches une chose, monsieur Karim, je vais te dire monsieur, sans te manquer de respect. Kain Jazer Jadida. Le pouvoir. Jdid. Amirosh avec la politique Jadida. Mets-le bien dans ta tête. Je vais t'apprendre à faire de la politique la prochaine fois, même si je ne suis pas un politicien. Mais j'assume mes responsabilités sur ce que je dis. Moi, j'ai su tourner la page au bon moment. Le bon Dieu, il pardonne. L'État, il pardonne. Je vais te citer juste un exemple. Madani Mzrag, chef des terroristes, le jour où l'Algérie a voulu faire la paix avec lui, elle est descendue avec 4000 soldats, les calaches à la main. Elle est devenue conseiller de Bouteflika. Voilà, pour que tu
Tu comprends c'est quoi la politique. Mais le danger aujourd'hui de l'Algérie, nous on veut construire ce pays, de vivre en harmonie entre frères et sœurs, de trouver des bonnes solutions pour que l'Algérie devienne un pays développé comme tous les pays du monde. Pourquoi l'Algérie n'a pas ça? Il n'a pas le droit. Il n'a pas le droit d'être une Algérie meilleure. Vous, non. C'est ce moment-là que l'Algérie est fragile. Vous cherchez par tous les moyens à la casser, à la détruire, à créer une guerre civile. Vous assumez vos responsabilités. Tout simplement, je ne suis pas là. Je suis ni procureur, ni juge, ni enquêteur, ni un responsable de l'État. Je suis qu'un simple citoyen qui réclame ses droits, un État de droit, une justice dans mon pays. C'est tout. Et je suis dans mon pays maintenant. J'ai quitté la France pour vivre chez moi parce que je fais confiance au pouvoir actuel qui dit rien, mais qui fait du bonne chose, qui fait du bon travail. Et j'en suis sûr que l'Algérie, elle va retomber sur ses pattes. Que l'Algérie, de demain, elle va être une lumière pour le peuple algérien. Il y a une crise économique. Vous êtes en train, à l'étranger, d'insulter votre pays pour un kilo de patates. Aujourd'hui, la crise mondiale, vous l'avez oublié. Avec 2 ans de Covid-19, tout le monde a oublié ça. Mais vous ne parlez pas de la crise en France, que les Algériens secs, qui dorment dehors. Il y a des Algériens secs à Barbès et passent des nuits dehors. Ah, vous ne parlez pas de ça. Bon, on attaque toujours l'Algérie. On attaque toujours l'Algérie. La cible, c'est l'Algérie. Vous avez un complexe d'infériorité. Quand vous êtes à l'extérieur, votre sujet de conversation, c'est de dénigrer votre pays. C'est injuste. Moi, si le pays a besoin de moi, dans des moments difficiles, je serai là. Corps et âme. Voilà. Quand on revient à ceux qui te manipulent, monsieur Karim, hier, tu as publié une publication, tu as dit, Amirov organise l'assassinat de Farhat Mehdi. Ah, tu vas me ramener des preuves, mon cher. Comment Amirov, il organise l'assassinat de Farhat Mehdi? Parce que tu fais des trucs où tu tombes sur ta tête, mais c'est toi, c'est pas toi qui les fais. Tu es payé pour partager, pour dénigrer et pour accuser. Tu as toujours été un enquêteur. Dernièrement, tu m'as dit, Amirouche, toi et Asif, vous allez travailler pour moi comme des... Je finis pas la phrase, je suis pas vulgaire. Alors maintenant, on va te prouver, c'est toi, là, tu as compris la suite. Je suis avec Asif. Quand on parle d'Asif, on parle de Kiki. Tu t'es permis d'insulter Chini à Marhoudjan ou à Marhoudjan? Hossein Chaoui. Tu sais c'est qui Hossein Chaoui? Tu as insulté dans tes lives? Qu'est-ce qu'il m'a la suite? C'est le brave homme de la famille à Marhoudjan. Il est très haut placé. Il t'a pas répondu. Et c'est l'ami de Asif. Attends, c'est l'ami de Asif. Asif, c'est Kiki. Aujourd'hui, et demain, tu auras tous les commentaires, toute la discussion que tu as eue en privé avec Kiki à propos d'Asif. Tu dis maintenant, c'est au batringue, qui te commente, ah, qui s'affiche au plus fort, qui sont des adolescents en politique. Vous connaissez rien. Vous êtes en train de perdre votre temps pour ramasser quelques miettes. YouTube, moi je m'en fous de ça parce que j'aime mon pays. Vous êtes en train de gagner des milliers d'euros, mais il n'y a pas que toi, plusieurs personnes sur mon dos. Mais tout ça, ça coûte un prix très très cher à la fin, à la conclusion. Ça coûte des années de prison. Je te le dis en toute sincérité. Tu aurais dû être un homme. Tu as insulté ma mère tous les jours,
Tous les jours, j'ai le droit à des insultes, au manque de respect pour mes parents qui sont morts. Tu as touché à mes enfants. Et qui se ou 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 tu vois, tu nous as traités de tous les noms. Il y a des gens qui t'ont infiltré, toi et ton. Et toute ta clique. Qu'ils n'ont rien à faire le soir à insulter les gens, à insulter les Kabyles qui se prennent pour tes Kabyles. Parce que les vrais militants du MAC qui te manipulent, est-ce qu'un jour quelqu'un a montré son visage avec toi? Jamais. Tu as parlé tout à l'heure de Zach. Zach, personne n'avait ses photos. C'est Amerouche. C'est moi qui les ai données à Sif. À Sif Kiki. De les publier. Personne ne les avait. J'ai son nom, son prénom, sa date de naissance, là où il habite. J'ai tout ce qu'il faut. On est bien d'accord, ça fait un moment. Je ne les ai jamais publiés. Il y a quelqu'un, je ne dis pas son nom, il ne mérite pas, qui a fait toute une rumeur, soi-disant. C'est lui, Asif, pour se donner de la crédibilité. Il n'a rien à voir avec nous. Donc, nous, c'est une équipe très solide. À l'intérieur du pays, à l'extérieur. On a du monde. Voilà, on a du monde qui est là, qui est à l'extérieur. Alors, vous ne pouvez rien faire. Là, ce soir, tu vas taper la tête contre le mur. Que tu es facile, tu es une petite patte à modeler. Kérir Gézen. M'chitch, M'gédakoudi, Tselinakoudi. Appelle-moi l'apparence, appelle-moi. Comment? Tu as insulté ma mère, mon père, pendant des années. Aujourd'hui, je suis une balance. Zinek, c'est moi qui vais se déplacer à Paris, je te mets les menottes et je t'emmène, si je peux. Si j'ai ce pouvoir. Je n'ai pas ce pouvoir. Ça, c'est un travail de mes respects pour l'État, mes respects pour les services, mes respects pour la justice de mon pays. Tu as parlé de Slimovic. Slimovic, c'est moi qui l'ai inventé ou c'est toi? Tout à l'heure, apparemment, tu as dit Amérou, c'est un parano. Dans ton live, j'étais live, ils sont déposés. Tu dis, Slimovic va le chercher. Slimovic, c'est un gars des services. Je lui ai envoyé un message en plein live. Viens me chercher. Viens. Viens, mon petit poussin. Je ne te connais pas, mais... Viens. Viens, mon petit poussin. Et roi. Il est dans le cas des snakes qui mes mains. Mets-moi les menottes si tu es capable de me les mettre. C'est ça le problème. Vous jouez avec le feu, vous ne vous rendez même pas compte. D'accord? Alors, Monsieur Karim, Madadi, Monsieur Karim Madadi, tu as fait beaucoup de mal pour les 20 centimes qui te donnent Farhat Mahni ou le Rachid ou Zitout. Tu dois rendre des comptes, mon cher ami, pas à moi, à la justice algérienne. La justice, elle est là. Les procureurs, ils sont là. Les juges, ils sont là et les avocats sont là. D'étudier le cas. Tu as dit que en ce moment, tu joues la carte d'un islamiste. Tu as bien fait de montrer ton vrai visage. C'est une bonne chose. Hier, tu as dit dans ton live que j'ai enregistré, tu as, soi-disant, tu as écouté mon live où j'ai dit le MAC est plus terroriste que Rachat. Nadid, pourquoi moi? Pourquoi moi? Tu m'accuses de terroriste, du moment qu'à Rachid, ils ne sont pas terroristes. Ce qui fait, tu as confirmé que tu es de Rachid. Maintenant, ça reste à la justice de prouver, tu Rachid, tu Mac, ou tu fais les deux. Hein? Voilà, tout simplement. Qui te manipule le plus? Parce que ma live de ce soir, on t'a laissé le temps avec Kiki, Asif, Amérange, on t'a laissé le temps de te démasquer, de savoir qui tu es réellement. Alors aujourd'hui, tu es mort.
dans le film. Tu dis à tes manipulateurs qu'ils n'ont rien à voir dans la politique, qu'ils n'ont qu'à y aller chercher un travail. Sans plus. De faire autre chose, c'est beaucoup mieux. Hein? Aka? Aka, monsieur Karim Madadi, je t'attends en Algérie et en France, c'est pour bientôt. Prépare-toi bien comme il faut. Prépare-toi, prépare beaucoup d'argent pour les dommages et intérêts et pour les avocats. Ce n'est pas un peu tes procès. Hein. Ça, c'est des menaces de mort pour des adolescents. N'oublie pas ça. Les menaces de mort pour les adolescents, il ne faut pas oublier. On est bien d'accord. Je te souhaite une excellente nuit. À toi, à tes amis. Surtout, Massi Kabil. Massi Kabil, je sais qui tu es. Je ne dévoile pas ton nom. C'est toi qui as donné les preuves à Karim Madadi que Amerouche, la DRS, ils lui ont retiré son passeport, non? Sache une chose. Je sais même ce que tu as dans ton frigo ce soir. Je peux le savoir. Vous avez affaire à un homme très intelligent, très compétent, sur tous les plans. Bye bye, les amis. À la prochaine.